IFM News. IFM News. Lokal. Idol Lawrence, come in. Yes, Idol Bernard kinumendaran kan sinaludaran dagiti netizens iti maysa at tricycle driver AJ San Nicolas Ilocos Norte nga dan iti tricycle number 1129 Barangay 1 San Nicolas dahil ket kalpasan iti nakapempintas nga nobrana iti metlaeng pasahero na kabayatan iti panaglugan iti nadakamat nga pasahero. Iti istorya iti pasahero ang netizen ket saan na anadlaw ang natinag na iti 500 pesos sa kwarta na iti bandana. Agore ka, 500 manin. Yes. Nga isut kakaiso na kan nga kwarta na Idol Bernard iti asidag iti pagkapyan iti may sa mall iti iliti San Nicolas nga isulaingan iti nabatbati pay ket kwarta na ngem nakalugan iti daytan akan ito ket iti nagluganan na ket arig na makaunget kanu tilangana at tricycle driver ngem adaan mat gayam daytoy iti nakapinpinta sa puso. Enggana ang imbaga na sublianan dati na regregit. Apay looks can be deceiving. Yes, Idol Bernard but dadong pa. Siguro nabannog mo't lang at okay. Rabii dayta. Ngem nakapanunot man ang netizen iti sa baling offer ket dito nga imbaga na nga ited na latad di kwentas ken bracelet na ngem kuna ti tricycle driver asa anen tarumabiin ket adapay ti agur uray a pamilyana. Maipagarop nga ikan kuma di tricycle driver di 50 pesos sa pagplete dito nga pasahero ngem saanan nga inawat ditoy gaputa mabainen. Anat number na dito nga tricycle? Tricycle number 1129 iti Barangay 1 San Nicolas Ilocos Norte. 26 mo dito. Ay 1126 gayam. Yeah, binaliwa man na fake news ka man. 1126. 1126. Sorry. Sa balance sa Puyat. Napuyatan dati driver mo no sika. Yung totoo. So dati 1126 taga Barangay 1. Barangay 1. So napidot na dati wallet asideg ka dati pagkapyan. Negative. Dito yung pasahero natinag na dito 500 pesos nga iso kumati pagplete na kan kakaisunan nga kwartana. Edatan mapanda ko masublianan ngem medyo nakaadayudan Idol Bernard. Iso nga gaputi babain na akat i-offer na in-offer na datay kwentas kan gasta pa dati bracelet na nga isulat ko man iti pagplete nan Idol Bernard. At syempre no magpuka mo di ket kaslalang ang likaw-likaw dita. Agumot lang ti tao dito pagkapkapyam Idol Bernard. Nangingina mo di bracelet kada anated na pay? Kwentas. Apay sagmamanok mo di kwentas na kada bracelet. Naginamot Ipon shop na. When I pawn shop na kat nanginang DJ ket despite the value nga makikita tayo is of course DJ kina Ilocano and kina Filipino na kat daisot nagpanuray. Digiti dayaw nga maipaayan nga talaga nga tricycle drivers. No ko makasoy ti pakangigam ti tricycle driver ka dagmayat nga dinggen ni amen. Yes, nga di dinanog. Well, dinanog gapulat 5 gasot. Deti ket gapot 5 gasot ket nakaramid ti kinasayaan. Yun. Kasi kumaamin na. Tadi ka nga naganan pag dumaan yung tiriga na ti point dito 5 gasot na. Mapagata. Feeling ka daw umanya magasot mo kanyak. Da kasay. Super nakamamang tili magasot ka da kami tata. Dasat. Okay, go ahead Idol Lawrence. Kabayatan na Idol Bernard imbatad pa ti netizen ang makasangsangitan iso na iti dayta kanito gaputa iti laksid ari ni Bribo dagiti tricycle driver ket day patangken kuana iti nasingpet at tricycle driver. Wow. Inaig pa iti daytoy ket sapay la kuma takastoy kuma ti pagwadan dagiti mismo nga tricycle driver nga aga maneho itata nga palarong pambansa 2025. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.